2015. aasta riigieksami ülesanne 5. Rajatava ristküliku kujulise liuvälja laius peab olema pikkusest 15 meetri võrra lühem. Liuvälja ümbermõõt peab olema väiksem kui 120 meetrit ja selle pindala peab olema vähemalt 700 ruutmeetrit. Arvutage selle liu täisarvulised väärtused. Rajatav liuväli on ristküliku kujuline. Arvutada tuleb selle liuvälja pikkus. Seega, olgu liuvälja pikkus x meetrit. Järgmisena on öeldud, et liuvälja laius peab olema pikkusest 15 meetri võrra lühem. Seega, laius on x miinus 15 meetrit. On öeldud, et liuvälja ümbermõõt peab olema väiksem kui 120 meetrit. Tuletame meelde, et ristküliku ümbermõõt on võrdne 2 korda lähiskülgede summas. Seega, kuna liuvälja ümbermõõt peab olema väiksem kui 120 meetrit, saan võrratuse. Neliiksi miinus 30 on väiksem kui 120. Lahendades antud võrratuse, oleme saanud tingimuse pikkuse ja suuruse kohta. Pikkus peab olema väiksem kui 37,5 meetrit selleks, et liuvälja ümbermõõt oleks väiksem kui 120 meetrit. Liuvälja pindale peab aga olema vähemalt 700 ruutmeetrit. Ning ristküliku pindala arvutatakse kahe külje korrutise kaudu. Kuna liuvälja pindala peab olema vähemalt 700 ruutmeetrit, see on jällegi võrratuse. Tegemist on ruutvõrratusega ning ruutvõrratus lahendatakse vastava ruutvõrrandi abil, kus lahendid kantakse R-teljele, joonestatakse parabool ja viirutatakse küsitud piirkond. Paneme tähele, et saadud võrratuse lahendid kuuluvad piirkonda, kus arvud on väiksemad või võrdsed kui miinus 20 või suuremad või võrdsed kui 35. Kuid väärtused, mis on väiksemad või võrdsed kui miinus 20, ei sobi pikkuseks. Seega oleme saanud, et pikkus peab olema suurem või võrdne kui 35 meetrit, selleks, et pindal oleks vähemalt 700 ruutmeetrit. Pannes kokku kaks saadud tingimust, saame, et pikkus peab olema suurem või võrdne kui 35 või ja väiksem kui 37,5 meetrit. Pikkuse täisarvulised väärtused on 35, 36 ning 37.